Petra blir dit kenan. Precis där fidjen kan tout arpez om nos rond just su. Ah ja, ni levad eo, mais... Oh, c'est lit. Cherchez dans scritel. Na niak. Petra eo an draze. Dion da welet. Met peler imam. Petra zo c'hoar vezet. Non, mais meus. Met piou te. Hortoz emañ ar c'honor. A perak. C'houizo amañ war ar bet keran war an douar. Maten eus c'hoant mon amañ lor respond ar divinadel. Ar divinadel eo, perak ar leor neus tom ataou. Gouzout a ron a respont. Peu gwir neus ur goloteo. Ar speret lem te peus. Degemer maten arniak. Ah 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 ah. Ah, slita. Zez ar skritel. Skrivet eo, c'hoant tout mat pe c'hoant tout fal, lavarit hag evogret. Hag sinet eo ar sorcer. Ah, neus e ron am eus ur juk fruz da skwer. Oh, non de dire. Nag e bar ur paradoz e vichem. Gortozit al tamm, klas komprendra. C'hoant em eus da vezan gwisket chik. Wow! Extra buzz! Ron am eus da vevan mor betek fin babuez. Ah ya. Stop. Quitte da glace carrière. Regardez, kek kuit vraiment. Ata, Nino, Petra zo galvet o peus ar c'hanomp. Excuse-moi. Ar soant e-mail eus meus, da vezon barret, da veze. Ya, reze. Petra klevan, c'houizo squeeze, kin da gousket. Mont deus ket c'hoant da kousket. Met ron an eus da distro er ger. Ah, c'est ok, possible. Ah, ma rom d'eur un divinadel. Oh, ya. C'houio peus rand ar c'hoari? Ma gounez ar divinadel e voret deoc'h che moment betek fin o puez. Met mar c'houiton ar divinadel e ve fer diobet, gret ar machat. Perak te peus tomatao. Met ma divinadel eo. A repont zo ez, pe gwir me meus kalz a golo. Peu gwir e maout o vant da zevi. Devant, casquette, lampade, déguisement lécher au casque. Allez, gars les boss. Encore l'assemblée. Allez, gotezi dans le temps, gotezi. Qui est un tempelo? Un tempelo? Leur passe pelo?